lub npe hu li Vwj Clémence Seej Yees, nws tuaj teb no thiab tus ntxhais thib ob no muaj lub npe hais tias Xyooj Liz, nws tuaj lub teb chaws Zawe lossis yog peb lub zos Zawe ntawm no tuaj thiab. Thoj Sabrina Kab Nplaim Dej, nws tuaj lub teb chaws Kas Kaus tuaj lossis yog lub zos Kas Kaus tuaj. Tuaj lub zos Kas Kaus tuaj, thov peb npuaj tes nrov nrov txhawb tus ntxhais no thiab. Tsis nqis nej yeej meem ua zoo ntsia lawv saum, lawv tus tias Kaj Txiaj Kaj Siab, yog ib tug ntxhais nyob rau peb lub zos Zawe no thiab, thov peb npuaj tes ib zaug nrov nrov tsis txhawb nqis thiab. Tus ntxhais thawj peb kaum ntawm no muaj lub npe hais tias Xyooj Ntxhais tuaj hauv peb lub zos Zawe no tuaj thiab thov. Candidat numéro 10, Yaj Lucy. Cov ntxhais no yog tuaj sib xeem hmo no. Yog li ntawd lawv sawv daws zoo nkauj tib yam nkaus. Traitement terminale sciences techniques sanitaires sociales. Et elle veut devenir préparatrice en pharmacie. Ntxhais thib ob ntawm no muaj lub npe hais tias Xyooj Liz. Nws niam nws txiv yog Xyooj Nyiaj Laug. Yog li ntawd, nws lub hnub nyoog muaj 17 xyoo. Mademoiselle Thoj Sabrina Kab Nplaim Dej. Elle a 16 ans, la fille de monsieur et madame Thoj Txwv Txoov Lwm. Nws txoj kev kawm tam sim no nws tab tom kawm txog première comptabilité, txhais tau hais tias yog ua kev uas laij nyiaj. Nws tawm los ntawm no muaj lub npe hais tias, tus uas tawm ua ntej lawm nws muaj lub npe hais tias Yaj Tshiab, nws tus sponsor yog Yaj Tshau, nws tab muaj 18 xyoo, nws yog ib tug ntxhais uas kawm ntawv nyob rau licence, nws kawm licence nyob formation nyob tom lub université. Nws xav hais tias ib tug ntxhais muab tshuaj lossis ua ib tug kws kho mob. Notre candidate numéro 5, mademoiselle Xiong Eolia, 16 ans. Xav hais tias lub neej yav tom ntej yog ib tug ntxhais uas pab tau peb tsoom Hmoob nyob hauv lub zos Zawe no thiab uas laij nyiaj nyob rau hauv peb lub zos no, ces txhais tau hais tias peb niam peb txiv tsis tham yuav mus ua comptabilité nyob rau tom uas cov uas lab lawv ua comptabilité li na. Nws yuav yog ib tug ntxhais uas los ua comptabilité nyob rau hauv peb zos no rau peb cov niam cov txiv ua liaj ua teb. Notre candidate numéro 10, mademoiselle Ya Lucy Zhao. Elle a 17 ans. Scientifique, nws xav hais tias muaj ib hnub yog nws txoj kev kawm mus raws li nws xav, nws yuav los ua peb ib tug ntxhais tshawb fawb nyob rau lub teb chaws Nkas Yas ntawm no, tej zaum nws yuav pab tau peb haiv neeg Hmoob thiab. Lawv yuav los ncig ib lwm ua ntej thaum yuav kawg rau qhov défilé thawj thawj tsoom khaub ncaws uas yog khaub ncaws Nplog khaub ncaws Phab ntawm no. Ib pliag thaum lawv los défilé lawm lawv yuav yog los